Tro dda iawn I bob un ohonoch chi. I rhai ohonoch chi sydd wedi mentro I fyny o'r Steddfod. Croeso i'r weddill Caerdydd. Dwi'n siŵr iawn os dwi wedi ymddiheuro am amharu ar eich Steddfod chi. Ta chi sydd wedi ddiolch I ni am roi'r hottest ticket in town I chi am ddim. Mi oedd am ddim tan I Alun Fred ofyn I chi roed eich dilo yn eich pocedion. Na, mae hi'n braf cael pobl yma o'r Steddfod, braf cael pobl yma sydd wedi dod o ar draws Caerdydd a'r cyffiniau, neu wrth gwrs o ymhellach. Ac mae'r ffaith bod yna griw mor dda yma yn dangos, dwi'n meddwl, arwyddocad y noson, ac arwyddocad yr ymgylch yma. Da ni'n cael y cyfle yn aml iawn I stopio a meddwl ydan ni'n gwneud popeth allan ni, yn mireinio y neges ni ddigon yn meddwl os na bethau allan ni fod yn ei wneud yn wahanol I drio ymestyn y negeseuon I gymunedau newydd neu I grwpiau gwahanol o bobl. A dyna mae trafodaeth ar yr arweinyddiaeth I roi I ni. Mae yna seiliau cadarn yna, wrth gwrs, seiliau wedi gosod gan gyfres o arweinyddion yn mynd yn ôl 93 o flynyddoedd penblwydd hapus Plaid Cymru. Ond y cwestiwn ora, sut rwan I adeiladu ar y sylfaeni yna? Ydyn ni'n gallu gweld bod yna ger neu ddwy y gallwn ni godi, yn ta ydyn ni'n hapus yn bod ni yn barod yn dilyn y trywydd hollol iawn fel plaid. Y neges ges I yn reit glir gan bobl yn yr wythnosau cyn I fi gyhoeddi y mod I yn sefyll oedd bod na gwestiynau. Rhai ohonyn nhw'n go sylfaenol y dylen ni fod yn ei gofyn. Da ni'n hyn I gyd yn Gymru. Da ni yn genedlaetholwyr. Da ni'n gwybod lle da ni isio mynd. Mae yna genedl angen I chodi ar Israel. Treftadaeth i'w gwarchod, dyfodol i'w adeiladu ar gyfer pob un sy'n byw yn y wlad yma. Ond ydyn ni'n gwneud popeth allwn ni fel plaid wleidyddol I wthio'r agenda I drio anelu at y dyfodol yna, da ni I gyd yn y stafell yma yn gwybod sy'n bosib. Ydyn ni'n gwneud digon I gyffroi pobl am y dyfodol I enyn chwilfrydaeth pobl am y Gymru newydd yna. Wel, wrth gyhoeddi y mod I yn sefyll, o'n i'n gwneud dau beth mewn difri. Yn gyntaf, o'n i'n caniatáu i'r drafodaeth yna ddigwydd. A dwi'n hynod o falch o edrych yna chi hen yma, mod I wedi cymryd y cam yna. A dwi'n gobeithio bod eich presenoldeb chi yma yn dangos o bo chi hefyd yn falch bod hyn yn digwydd. Ond yn ail wrth gwrs, mi o'n I yn deud, ystyriwch beth sydd gen I i'w gynnig yn arwain Plaid Cymru. Rwan fel cyfathrebwr, yng ngwaith I drwy'n holl fywyd proffesiynol, oedd I sicrhau bod pobl yn gwrando, yn clywed, yn deall. Sdim pwynt cael syniadau da, sdim pwynt cael gweledigaeth oni bai bod y syniadau yna a'r weledigaeth yn cael ei chyfathrebu yn effeithiol I bobl. Nid dim ond mewn araith gynhadledd rymus, nid dim ond mewn treithawd neu mewn bamffled, mor bwysig ydy pethau o'r math yna. Ond I chyfathrebu hi mewn ffordd sy'n yn berthnasol I bobl, a'r gyfryngau sy'n cyrraedd pobl. Trosglwyddo neges mewn ffordd mae pobl yn gallu uniaethu efo hi, I parchu, ymddiried ynddi hi, ac mewn ffordd sy'n gallu dwyn perswad ar bobl. Ond wrth gwrs mae angen syniadau hefyd. Does na ddim prinder syniadau ym Mhlaid Cymru. Dwi'n hynod o falch o fod yn gyd aelod efo pobl ar bob lefel ym Mhlaid Cymru sy'n gyson yn cynhyrchu syniadau uchelgeisiol a syniadau arloesol ar gyfer ein cenedl ni. Ond dwi hefyd, wrth gwrs, yn falch iawn o gael defnyddio y drafodaeth yma, da ni'n rhan ohoni rwan, fel modd I amlinellu rhai o'r pethau sy'n bwysig I fi. Yr angen I fapio y ffordd ac egluro y ffordd at fod yn wlad annibynnol. Yr angen I ddatblygu brand cryf I Gymru, a hynny ar adeg pan mae Llywodraeth Cymru yn rolio drosodd yn caniatáu I brand Prydain Gymru drosodd, fel y gwnaethon efo'n bwyd ni yn y sioe fawr. Yr angen am strategaeth I ddenu yn pobl ifanc ni.
a rhoi sgiliau a'i gradda yn ôl i Gymru. Y gwerth mewn creu cynllun Cymru ifanc sy'n rhoi lles i ieuenctid wrth raidd popeth mae'r Llywodraeth yn ei wneud. I fuddsoddi mewn gweithgarwch corfforol mwyn creu cenedl fwyach. Fuddsoddi mewn is-adeilad trafnidiaeth i'n uno ni fel cenedl. Rhywbeth sydd ddim wedi bod yn digwydd. Ac wrth gwrs, mae'n rhaid i ni arwain Llywodraeth Cymru mwyn i hyn ddigwydd. Dim ond Plaid Cymru wneith roi y gwaith i mewn go iawn i ddatblygu y genedl. I'm determined to make Plaid Cymru the go-to for anybody who wants to see a focus on developing Wales as a nation. Developing Wales as a nation to make the future a more prosperous place for all of us and all of our children. Developing Wales as a nation that really wants to tackle poverty. To grow Wales in confidence to take its place in the world as a true nation, rejecting the steady and determined efforts by the UK establishment to rid us of our identity and distinctiveness as a nation. I won't stand by and watch that happen. And everyone who shares that joint venture has to feel that they have a home in Plaid Cymru. The student or the apprentice, restless about limited opportunities. The parent worried about their child's future. The businesswoman or the businessman wanting Wales to be the place to succeed. The grandparent excited for the future of the Welsh language through the next generation. The farmer worried that rural Wales is being overlooked. The aspirational young family keen to get on. The doctor, the nurse, the care worker keen to work in the best possible NHS and care service. The teacher who wants the freedom to be able to teach for our young people to reach their potential. And Plaid Cymru has to be a home for everybody who shares the ambition of making this country a better, a more equal, a fairer, a happier place to live. A more confident nation. And other parties will always put the preservation of the UK before the aspiration of Wales. I'm really driven by wanting the best for my country and its people, and I'm hugely excited about what we can achieve, all of us together in this room, and people who want to hear this message. We face a real threat now. This is a challenging time for Wales. We face a real threat with an ill-thought-out Brexit looming. Perhaps no deal. And I've always thought that people should have a say on the final deal. I stick to that. But I also want the people of Wales to think about the potential that comes from how we define all our relationships, not just with Europe. I think we'd all benefit from redesigning the relationship between the countries of these islands, so we can look forward to a future as an independent Wales, but my Wales, in stark contrast to hard Brexit Britain, is an open one. It rejects isolation and always strives to work in partnership with others. There's an exciting future out there. We've just got to communicate to people what that future could be. I was looking forward before this evening. Now I'm really looking forward to the next, 6 or 7 weeks or so of discussing these ideas. The three of us, myself, Leanne, and Adam, with all of you. And I look forward to 3 years of build-up to 2021, bringing people with us on this journey. So diolch I bob un ohonoch chi. Thank you. This isn't just about leading Plaid Cymru, remember. This is about leading Wales. Dwi isio arwain Plaid Cymru I arwain Cymru, a dwi angen eich cefnogaeth chi I wneud hynny. Diolch yn fawr.